Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dunsanak, sanang baliak basamo ambo jo Malin Tiri jo Etek Roy. Etek kurang kareh, suaro etek. Ulang baliak. Ulang baliak. Ulang baliak. Nah, sanak ponakan, basamo ambo Malin Tiri jo Etek Roy. Ah, itu kan lamak panjang sinek suaro tah. Kena Tek Roy bantuak nak makan se Tek Roy mah. Alah makan tadi mah. Tadi duo piriang malin agiah nasi ni mah. Iyo, batambah lah tadi mah. Nah, sanak, di sore ko tetap seperti biaso, awak ka balagu-lagu di sore ko. Ah, tentunyo di Kucindan Minang. Kucindan Minang. Puta lagu Cek Da. Puta lagu Cek Da. Ado bintang tamu. Ko sia ado? Hah? Bintang tamu. Kalau malin caliak ka kiri, rasonyo mancaliak surga dunia, kan? Ondeh, Mak. Tapi kalau mancaliak ka ujuang situ, deh. Awas dah, Malin. Indak apo, ko jauah nah bedanyo, ko. Kenakan namo sia tadi? Kintani. Kintani deh, merdu bana suaro cucu. Etek Roy. Deh. Bunyi pati bana suaro Etek Roy tu. Kan merdu juo tu. Etek Roy. Ha. Ah, sanak, jadi gini ko, di sore ko awak ado bintang tamu. Iya. Oh, ko nyo penyanyi ni, sanak, penyanyi Minang, alah punyo sesuatu pokoknyo, nak. Ah, sesuatu, ah. Sesuatu tu kok tarang, nak. Ah, jadi, sanak, di sore ko alah punyo album, yo? Alhamdulillah. Alah. Oh, gitu. Kintani. Oi. Salam dek Malin, nak. Da Malin. Kintani. Samo Etek Roy? Etek Roy, kembaran. Samo baju, ah. Kintani. Baliak ulang. Samo Etek nak samo? Bun terasi. Kok kasa bau tangan dia? Ondeh. Yo, kan babeda dah, sanak, kalau memang seseorang yang luar biasa tu, dah. Uda Malin ko yo abih manih sampah dibuang. Sampah baa lah, Malin nak sampah, Malin dah. Sampah. Mak, sampah mah, cebok tadi. Eh, tapi kan condong mato kan rancak, condong selero kan lamak. Mentang-mentang udah lagi rancak. Malin cubo tangan saketek lai. Ah, lembut lah. Cetek. Ah, kasa. Nah, tu nak, jadi di sore ko Kintani. Kalau buliah lo, Malin batanyo, kenalkanlah dulu nak ka fan awak. Ah, kenalkan diri dulu. Kenalkan diri Kintani dulu. Oh iyo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Kintani, penyanyi Minang asal Payokumbuah. Itu aja. Oh, tadi urang Payokumbuah. Payokumbuah. Iya. Di ma Payokumbuah, Kintani? Ado di belakang rumah Tek Roy. Oh iyo, dakek-dakek kan rumah dah. Iyo, kami kan tetangga baduo. Jan dakek-dakek jo Tek Roy. Kami acok pai basijontiak baduo mah. Iyo. Ndak, kecek Da Malin beko, jan dakek-dakek jo Tek Roy. Beko nyo manyabiti beko tu mah. Tu perangai. Eh, lah dah betul kan tadi? Indak. Ah, ado Kintani. Jadi, memang caliak memang luar biasa, caliak dari penampilan Kintani tu. Alhamdulillah. Memang sosok nampak nah wajah artis itu, yo. Deh, samo mah jo Tek Iroy, kami baduo. Tek Iroy ko penyanyi saluang kah? Penyanyi pop. Penyanyi pop saluang. Jadi Kintani, jadi di sore ko di program Kucindan Minang Sore, tentunyo beko ado langsung beko fan-fan awak nan ka bagabung beko sore ko. Ka mungkin ado batanyo beko ka Kintani, mungkin juo Malin jo Roja beko ka batanyo pulo. Buliah. Kiro-kiro bara umua Kintani kini ko? 97 lah. Tahun 97, kini bara tu umua kito? 15. 15, berarti ndak bara beda jo Da Malin dah. Alah, 20 lah. Ma, Da Malin baa. 20 kini umua. Oh. Kalau Da Malin beda, kalau 21. Kintani 20, Malin 21. Oh, beda setahun. Kalau Tek Roy memang 40 umua tu. Indak, 20 satangah. 20 satangah. Iyo, kami ko nan tatingga. Oh. 20 satangah. Oh, nan tatingga ko dah lamo tu dah. Iyo. Oh, Kintani. Di ma Kintani sekolah? Sekolah atau kuliah kini ko tu baa kini ko? Kuliah, kini. Alah, kuliah mah Da Malin. Oh, lah kuliah. Tu cek Da Malin dari SMA aja baru lai. Eh, iyo, masih SMA, masih kuliah kalau. Kalau buliah caliak ko memang rambuik ko asli tu ndak ni? Cubo, Cik. Awas. Tapi, awas. Ndak, besek lamo cinta. Ah, plastik Da Malin. Kok, tapi bantuak plastik. Ijuak. Iyo. Ndak raso ijuak Da Malin? Hah? Ndak raso ijuak. Ijuak. Ijuak mah. Ijuak. Ijuak rambuiknyo. Palsu, rambuik palsu. Tapi kalau Malin caliak ja. Oh, Tek Roy. Malin caliak memang nyo dari penampilan tu nampak dari rambuiknyo, dari iduangnyo. Nampak baa ko bantuak penampakan. Nampak artisnyo ko. Iko lah artis Minang ko, nyo sopan-sopan, rancak manih. Ha, bajunyo se mangkilek, ha, kainnyo se mangkilek. Nampak perbedaannyo, ko kain songket dah maha, ko nampak baju maha. Itu nampak baju kualitas murah, eh? Samo, baju kami samo. Maha juo, Da Malin. Aco, etek tanyo ka Kintani, Di. Kalau Kintani pai manyanyi, sia nan maatur lagu baju-baju Kintani? Jadi kalau yang maatur baju kembaran Tek Iroy, kalau untuk nyanyi tu Pastilah kembaran. Bundo. Amak, amak. Oh, amak. Oh, jadi gitu. Adalah Kintani. Jadi Kintani telah berkenalan jo fan-fan awak kini ko, bahwa Kintani ko salah seorang penyanyi yang luar biasa, ya. Iya. Ndak malin kalau mancaliak wajah Kintani ko, ndak makan ke ndak malin, ndak raso dah. Lah libak. Ndak libak dah begitu, mau tu mancaliak alam malin tu, ah. Libak. Ah, tafoto ciek lu. Oh, iya. Ah, ndak tu, ha. Etek lah batinggan se. Kembaran. Eh, sen usah lah. Lah banyak apa tu, eh? Nah, sanak, kini sebelum, Terai. Sebelum awak lanjutkan untuk bincang-bincang jo Kintani, ya. Kintani, ya. Kini awak puta se lagu dulu, nak. Puta lagu. Bia nak sanang lah fan awak di rumah mancaliak ini, kan. Iyo. Nampak nan rancak, nan tadanga nan rancak lo lagu. Yo, nampak nan rancak, nampak nan indak rancak di malin. Nah, sanak, kini jan ka kama, tetap di Kucindan Minang. Ah, kok kalau malin kecek Kucindan Minang, puta lagu ciek dah. Puta lagu ciek dah. Kare-kare sa Kintani, ya. Kaluan suaro Bundo Kanduang, Sek. Oh, suaro Bundo. Bundo Kanduang lunak ngecek, ya? Oh, lunak Bundo Kanduang. Ya. Oh, jadilah. Itu dek Bundo Kanduang banyak utang, nak ni, ndak? Ndak. Nah, sanak, jadi kini beko baliak-baliak basamo Kintani, kini ado pulo nan ka diputa lagu tu, sanak, di sore ko. Jan ka kama, tetap di Kucindan Minang, Kucindan Minang. Puta lagu ciek dah.